komunyon. Iti dating agundaway kakabsat, kaduag na kabsat jet, kani kabsat Daniel, iti dating agundaway, tapno iti kasta, isuda iti kaduak nga mga dal ken kastamiten, iti agadal kadigiti na santo na saso iti apo. Ket sa pela kuma iti nagabsat, iti dating agundaway, at dagay manin nga makitaktak no nga na iti tunggal may sa kada kami, iti lasod iti so magmumano nga minutos. Kita alam mi, dating agundaway kakabsat, nga sa pela kuma, at dagay manin nga iti sibay, iti radyo yo. Tapno iti kasta, kay manandingig digiti nasanto na saso iti apo, beten iti paningamatmaton ni Mr. Rod Sanjan, ken kastamit iti technical control tayo ni Engineer Mark Bitulyao, iti DCRL Batak. Kita kastamiten iti Facebook Live ti Numutibiyang, at dagay ko man kabsat nga agbuibuya ken kastamitin, agdingdingig iti kabsat yo. Tapno iti kasta adupay digiti banag, ngayon tayo maadal kadigiti nasanton nga saso iti apo. Alam yung kapsat, mga blawik nga ron ni Kapsat Daniel, santo ni Kapsat Jet. Nimbag nga aldaw, kada kayo aming kapsat, agyaman na kadwa kayo ita nga oras, ken intayo nga ron denggen iti na imbag nga, iti na imbag nga, sa uti ako. Damag ken parabor iti Diyos, ket sabay kumada iti nga sa iti apo ket agbalin nga panagimbag iti puso ken panagbiag tayo, ken sabay kumada iti nga programa, ket mangi pabilig mangi patalged ken mangkit iti adu nga bendisyon kada tayo amin. Kapsat Jet. Ano? Alawin ito nabsat iti detegundaway, hindi marad adalan dyan mesa ako namit laing iti nasanto na kasuratan. Manipod iti Juan, iti chapter 14, iti verses 1 to 6. Iti kung daway kakabsat, adadig iti kaduak nga isuda iti agibasa. Kabsat Daniel, ara iti kunan na kabsat. Kasi iti mabasa iti libro ti 1, chapter 14, verses 1 to 6, kunan natoy. Saan kumang agpulkok ti pusoyo, mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met kanyak. Ije balay ni amak, addaado apagyanan. Nukumano saan akasta, kinunak kumakada kayo. Tainak isaganaan kayo ti pagyanan. Ket no inak kumakit isaganaan kayto ti pagyanan umayak manen. Ket ikuyog kayto kanyak. Met laeng tapno no adino ti yan ko adda kay met kuma. Ket no adino ti papanak ammoyo ti dalan. Kunaken kuana ni Tomas, Apo, di kam amuno adino ti papanam. Kasano ti panakaamumi ti dalan. Ni Jesus kunanaken kuana, siyak ti dalan, ken ti pudno ken ti biag, awan ti umay ken ama no di magnakanyak. When iti nabsat deti nga kasuratan nga kunamit lang napo su Kristo. Manipod iti Juan iti chapter 14 iti verses 1 to 6, impaganit get ni Apo su Kristo. Akasapulan amamati tayo ti Dios ken ni Apo tayo su Kristo. Kabulbulin ditoy iti panangipasigurado ti kari nga adu ken saan nga agkurang apagyanan iti kararuay ti tao inno ti Kapsat Daniel. Ije balay ti ama iti kamoodyanan nga aldaw. Isu nga nisaganan deti nga lugar apagtaengan tayo wenno pagnaedan tayo pakipagnaedan iti tao iti Dios iti langit iti agnanayon. Kinapudno na ay tinagabsat ken Kristo ngagdingding iti daway. Awan iti lugar apapanan ti tao. Iti ang awan dalan apagnaan amapan. Kaslo kami tatay umay tayo dito Kapsat Jet ken Kapsat Daniel at tinalay tayo manipod bagara inggan iti bata tapno iti kasta makadanon tayo iti dating lugar iti istasyon iti DCRL. Kastamit ay tinagabsat iti mapan DJ danawin no dalan nga ipagpakuunan ken kastamit nga imbaga na Apo Kristo tapno iti kasta ditunggal may sa kada tayo makadanon tayo iti jay lugar nga isong insagsaganan ni Apo Kristo kadigiti nga gundaway. Ket dayti nga dalan ket addalat ta aditi kuna tayo nga turungin. Adda di umiso nga ramiden ken turungin tapno iti kasta makadanon tayo dijay papanan tayo ay tinakakabsat. Kapsat Daniel ken Kapsat Jet. Isu nga iti dating ibagbagan Apo Kristo posible papanan ken magteng ti tao. Daytoy ita iti dakkel anamnamain ken kalkalikaguman iti adu amagunudan. Problema kasi ti saan apanakaammo ni Tomas. Ngami deti na ibasa kakabsat ket kunana di kita sa dinno ti dalan kunan ni Tomas agsalsalod so ti gundaway. Ket anya ti kunana Apo Kristo. Kastamet laeng nga saan apanakaammo ti tao.
Noan niya deta adalan ken no sa dinutihan deta adalan apagnaan amapan sadyay ngem ni Jesus sinungbatan na detoy apakarikutan ti tao nga kinunana siya ti dalan. Siya ti dalan. Nalawag pa nga imbaga na nga awan ti makapan ijay ayan ti ama no di magnakenkwana. Isu nga kadikit yung kundaway kapsat Daniel ken kapsat Jet. Adu digiti mangipapan ababaen iti panamat di ken Apo Kristo ket isudayetan iti dalan wenno dana umisu nga wagas tapno makapan sadyay ngem pudno kadidayta wenno may salay nga kamali a panangipapan ken panangipagaro wenno pugpugto wenno tay kunata kapsat nga parparbunga awan iti kinasigurado na tapno makasigurado tayo kasapulan nga amwen tayo noan niya ti pudnong isuro ti Biblia may papan iti dalan nga ibagbaga ni Apo Kristo adda ka di pudno adalan ken anya deta adalan iso nga deta iti tayo waswasen na kapsat Daniel ken kapsat Jet iso nga may sa amamadto nagbiag iti ginasgasot atawin sakbay ti pannakianak ni Jesus iti alasag nga kinunana anyat ko na kapsat Jet DJ manipod iti Isaias iti chapter 35 iti verses 8 ken 9. Diba na do'y manipod iti libro iti Isaias chapter 35 verses 8 and 9. Kaya danto ijay ti maysa a kalsada ken maysa a dalan ken managan to iti dalan ti kinasanto ti saan ang nadalo saan to amang nakenkwana no diket iso maipaay to ti nasugbot dagiti agbariwas sa tattao wen tattao amaag di danto mayaw awan ijay awan ti leyon nga agyanto ijay awan met tinarungsot nga animal at samangat ijay saan danto ang masarakan ijay no diket tinasugbot magnanto ijay. O sukap sa Jet iso nga dati kinunan ni mamatong Isaias akasisuro ti Biblia ay tinakakabsat ken Kristo ditoy nga makita nga talagang naipadto dijay nga dana dijay nga dalan iti manipot ti dana tulag ket deti nga padto ay tinakabsat deti nga takit maalaw na tayo kunati kabsat nga dumteng tungata deti nga padtong impadto ni Isaias gapot kunan ditoy riparen digiti inbaga ni Isaias may papan iti sarsaritain na adalan at iti kalsada ken may sa adalan amanagan dalan ti kinasanto nga kunana iti verse 8. So dahiti nga kinuna ni mamatong Isaias ay tanagabsat adungdunged kapsat Jet ken kapsat Daniel mariparte ditoy nga dahiti nga dalan ket para kadigiti sa santo. Do digiti sa santo. Sino kadi digiti nga sa santo? Kasi imon unan nga nadadal tayo iti dahiti nga programa ay tinagabsat ken Kristo. Daytoy nga kinasanto wenno agbalin nga santo digitoy nga managan nga santo nga isu dalaeng iti magna iti deti nga dalan awan sa bali no digiti namati. Daytoy ti dalan nga nairanta para giti nasubbot ako namet laeng iti verse 8. Ngimitatta adda kadi naigan daytoy nga padto ni Isaias iti dalan asarsaritaan ni Apo Kristo manipot iti Juan iti chapter 14 iti verses 1 to 6. Maamuan ti sungbat iti nga saludsod itintay pa ng patpatuloy amang bukit-kit iti deti nga adal ay tinakakabsat. Kunana ditoy manipod iti tiyempo apan nangisaw ni Isaias dayet apat to aging gay ti panagsao ni Jesus iti Juan iti chapter 14 iti verse 6 awan pay dayta nga dalan ulitik ay tinakakabsat adumdungig iti impadto ni Isaias dijay nga dalan ket awampay iti detang gugundaway agingga iti panagsao ni Jesus iti chapter 14 iti verse 6. So ijeng insao na Apo Kristo awampay dijay nga dalan ngisung impadto ni Isaias. Isu nga adday ti nga banag ngiti libro iti Hebreo adday ti maysa nga innasaritain. Anya dijay kabsat Daniel. Basa man dijay kunana iti Hebreo iti chapter 10 iti verse 20. Ibabasa iti Hebreo chapter 10 iti verse 20. Kunana toy iti maysa dalan abaro ken nabiyag nga iso linuktan na ang maipaay kadatayo babaen ti abbong kayat ko asawen ti lasag na. Di ka dinukasta nalawag deta adalan ket naadda iti nagbaitan iti panawen manipot iti Juan chapter 14 ken kastameten iti Hebreo iti chapter 10. Apay
Gaputa, nalawag ang ibagaan na luktanen babaen itilasag ni Kristo. Kaano tinapasamak da ito? Laglagipen tayo nga idi ang napapati ni Jesus ijay krus, ket na iparukpok tinapatig adara na. Day ta adara, ti pinanggatang na ti iglesia na, kasaritain iti libro iti aramid. Ako na, anat ko na, nagkapsat di aramid, iti chapter 20, iti verse 28. Ti kunanan toy, ti Aramid chapter 20 verse 28. Mhm. Kitain nyo ti bagiyo ken ti aming nga ipastoran nangi kabilan ti Espiritu Santo kada kayo akas managaywan. Tapno ipaarab yo ti iglesia ti Dios. Iso a ginatang na iti dara na. Maripar tayo ay tanapsat at dumdungit. Kapsat jet kinakapsat Daniel. Ngita dagun daway, di jeng iglesia. Nga iso nga naipadto ay tanakapsat. Iso nga danawin no dalan. Iso kung mga turungan ti tunggal maysa. Nga daytoy nga kuna namit laing ginatang na itidara na sinot magindara ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Uy, iso nga laglagipen tayo ay tanapsat nga gapo. Iti panakatay na Yesu Kristo ket ne parukpok iti dara. Iti dara na iso dati nga napatig. Nga iso kung pinanggatang na kadatayo ay tinabsat ba itin iti iglesia ni Apo Yesu Kristo. Iglesia iti Dios. Nalawag nga rod. Nga babaen iti dati nga palawag kinisuri iti Biblia. Ade di iglesia nga kariidi. Ni Jesus abangunin na iti Matthew iti chapter 16 iti verse 18 ket isumetlaeng iti bagbagan ni Jesus adalan alinugtan na babaen iti lasag na ijay krus. Ken ti kakaisuna adalan apag naan ti tao tapno makadanon ijay inut papananda langit. Gusto ijay langit. Pinatalgedan met ni Pablo ti may papan iti dalan nga isu iti iglesia. Tasagon ti palawag na iti sangwanan digiti umili kay kinunana anyat ko na nakabsat Daniel jay Aramid iti chapter 22 iti verse 4. Kunanay ti libro ti Aramid chapter 22 verse 4. Mhm. Ket indadanes ko daytoy adalan agingga ken patay. Anang repetak ken nangiawatak kadagiti pagbaludan kadagiti lalaki ken babae pay. Gusto. So, mag-prepare dito ay tanapsat adumdungi. Kapsat Daniel ken kapsat Jet nga dijay ngayon dadadanes ni Apostol Pablo ng hampay nga apostol idi. Iso nga tinagan na ket Saulo. Iso nga ijay nga kunana ngayon dadadanes ko deti adalan naging kakamatay. Pinangreprepetak. Aday ti adalan ngayon dadadanes ni Pablo idi saan pa yung apostol ay tinagapsat ket awan sa bali no di iti iglesia akas isuri ti Biblia iti Aramid iti chapter 22 iti verse 4. Kas maripar tayo ay tanapsat idi adal tayo, idi mo na Domingo, oray pa'y kadigiti nga gunda ay kakabsat kayong Kristo. Manipot iti daan na tulag, iti barong nga tulag, agsisilpo ay tanakakabsat, iti kahit nangasawin. Haan nga agsisimpara. Gabuta, iti sao ti Diyos, akas nadadal ti mo na kakabsat, dahito, kitempal ting iti Diyos. Iso nga nangitalkan na nga nangisurat, kadigiti tattao, iso nga nagtalkan na nangisurat, ay tanakakabsat. Iso nga, tego na kung haan, nga agsisimparat, haan nga deti kunatayo nga deti tilada nga turturungin nga may maysa iti turungin na ay tinabsat itatta jay kuna ay tinagabsat ni Saulo gapot ti Saulo idi itinagan na ni Saulo inanamungan na ti papatay ni Esteban ken kadigiti aldaw na rami ti may sadakkel pan nakidadanes ti iglesia daytoy ay tinagabsat ket idi haambay apostol na apostol Pablo ket Saulo tinagan na nga kunan iti Aramid chapter 20 verse 4 ditoy ti mangipakita nga ni Saulo wenno apostol Pablo iti gundaway indadadanes na iti iglesia iti muna inanamungan na iti papatay ni Esteban nga daidi sa Jerusalem ket nawarawarada amin kadigiti dagdaga iti Hudya di Samaria malaksit kadigiti apostol iso nga iti detang gundaway at nabsat idi iti panang parparigat ni apostol Pablo ni Saulo iti iglesia iti nga nawarawara digiti membro wenno digiti sa santo malaksit kadigiti apostol base kadigiti apalawag iti nasanto na kasuratan ni Pablo sagbayan nagbalin nga apostol ni Kristo addan dayjay dalan no sa dinno alalaki ken babayi ket magmagnada iti dayta nga dalan. Reparen, iti kinasya sinno digiti alalaki ken babayi a magmagna iti daytoy adalan.
Imbaga, ni mamad tong Isayas at idalan, ket managan to itidalan iti kinasanto. Uy, kinasanto. Isu nga, dahil nga dalan, impakpakunan ng impadto ni Isayas, nga magnadan to iti dalan ti kinasanto. Di kadi, iti aramid ay tanap sa chapter 20 ti verse 4, maripartay dito nga ididadadanis ni Saulo. Di kiti babay ken lalaki, nga maddadan nga magmagna iti daytoy nga dalan, iti kinasanto. Tinasubot, magnadan to ijay. Iti surat ni Pablo, kadagiti taga Corinto, anya iti kunana, iti ki 1 Corinthians, iti chapter 1, iti verse 1 and 2. Iti ko na dito, iti umuna nga Korinto, chapter 1, verses 1 to 2. Ni Pablo, na ayam nga agapostol ken Hesu Kristo, gapo iti pagayatan ti Diyos. Kastame ni Sostenes akabsat. Isura da iti Iglesia ti Diyos ije Korinto, nga isoda dagiti napagsanto ken Kristo Jesus, na iaban nga agsanto. Agraman kadagiti iso amin, nga umawawag itinagan ni Apo tayo ay Hesu Kristo. Iti oray adino adiso, apoda ken apo tayo. Iso nga ito nga gundaway, maripar tayo ay tanabsat kayong Kristo nga dumdungi. Kapsat jet kapsat Daniel, nga iti deta, iti kunana Apostol Pablo, nga sinuratan na iti muna Corinto iti chapter 1, iti verses 1 and 2, ditoyen nga naayaban na Apostol Pablo akas maysa nga apostol. Ngimsak by deta iti nagabsat, asa bagay tayo kunakon ay iti nagabsat. Maadal tayo ito. No kasano nga nang rugi ni Apostol Pablo, wenno ni Saulo akas nagbalin nga apostol. May santo nga adal tayo deta, ay iti nagagabsat kay Kristo. No kasano nga ni Apostol Pablo, wenno ni Saulo nagbalin nga apostol. Kahit mariparte dito yung kagabsat kay Kristo. Nga nayaban ni Apostol Pablo akas apostol ng kastameten, nayaban nga agsanto akas kunamit laing ni Apostol Pablo. Yeah, iti 1 Corinthians iti chapter 1 iti verses 1 to 2. Nagsaumet ni Pedro may papan iti deta nga banag. Yeah. Anati kunana ni Apostol Pedro may panggipit iti kinunan Apostol Pablo iti 1 Corinthians iti chapter 1 iti verses 1 to 2. Iti 1 Peter iti chapter 1 iti verses 1 and 2. Iti ko na ito'y kakabsat, ni Pedro may isang apostol ni Hesu Kristo. Isurat na kadagiti napili agan-gan na iti panakaiwarwara, ijay Ponto, Galacia, Cappadocia, Asia, ken Bithynia. Ang napili da kas mayan nurot iti sigod apan nakaamu iti Diyos Ama. Babaen ti pan nakapagsanto da, gapu iti espiritu ama ipaay iti panagtulnog ken panakaiwarsi ti dara ni Hesu Kristo, parabor ken talna ti umado kumakada kayo. Di ka di, dati nga ba naghalaing nga ije Korinto ken kasama tinga kunan Apostol Pedro nga naduma-duma nga lugar nga nayaban nga agbalin nga santo wenno magna iti deta nga dana, magna iti deta nga dalan. May nayon pa iti deta kinunapay ni Isayas adagiti laing nasubot iti magna iti deta nga dalan. Anat kunana kabsadjet iti 1 Peter iti chapter 1 iti verse 16. Di ko na ditoy, nga amoyo ang nasubot kayo, iti baring-baring apan agbiagyo. Nga impatawid kada kayo dagiti ammayo, saan naaramat dagiti agrupsa. Akas iti darat ni may sa akordero, nga awan ti pagdaksan na ken tulaw na. Di ka di, umisu dahiti kunana ni Apostol Pedro, nga ditong galmay sa kada tayo, nga kas kunamit laing nga impadto ni Isayas, nasubot iti maysa nga deta nga dalan. Nga muti detoy nasabot tayo, haan nga baring-baring, ngem kadi, deti kit impatawid kada tayo, kadigiti amma tayo. Nga saan anaaramat nga grupsa. No dikit kunana ditoy napatig adara ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Yeah, iso nga deti dara ni Kristo awan iti tulaw na. Ang malagip ko ay nagagapsat kay Kristo nga dumdumhi. Dahil tikit na adal tayon iti mununan, DJ dara ni Kristo nga iso daytoy, dakkel iti patig na apay. Gaputa daytoy, iso ti kordero iti Diyos, nga awan patinggana. Gaputa iti dana tulag, no kasano idi iti panagiparugpog iti dara iti an animal tapno iti kasta, dayti laeng ket may paaylaing, nga naipisikalan apay. Gaputa, iti kadatawen-tawen idi, iso DJ panangidaton da. Idi, digiti urbon nga baka, kalding karnero, digiti awan iti tulaw na. Ngem daytoy, ket mamimpinsan lain.
ngem pak nakaabong laing iti jay basol da. Ngemita iti dara ni Yesu Kristo ngiso daytoy nga kunan Apostol Pedro nga napateg daytoy nga dara ni Kristo ken nakapatpatig apay gaputa daytoy ket maysa a kordero nga awan iti pakadaksan na kentulaw na isu nga aging gana kadigiti nga gundaw iti nagapsa datayo nagatang tayo iti dara na bet iti iglesia na Apostol Kristo ket daytoy iglesia isu nga ginatang na iti dara na sumrek tayo ket daytoy ti tutudwen ni Isaias nga isu nga dalan wenno dana tapno iti kasi iti tunggal may sa kadatayo ket may salakan gaputa day din baga ni Isaias nga kaaday ti may sa kalsada ken dalan ket natungpal iti panawin ni Kristo iti baro nga tulak ket neparang kadigiti munonan nga panagadal at iglesia ket nabangon iti aldaw iti Pentecostes dati di adal iti Domingo iti aramid iti chapter 2 ti iglesia adalan nga inranda ti Dios apag naan ti tao nga isu ti iglesia tapno makapanid jay ayan ti Ama ijay langit nga kunana awan makapan ken Ama no di magnakanya. Di kadi makapagnalaing ti tao iti daytoy nga dalan. Babaen iti panagtulnog iti bilin ni Jesus tapno may salakan. Usto. Basahin nyo man DJ kunanamit lang iti Marcos iti chapter 16 iti verses 15 and 16. Kas mabasa iti libro iti Marcos chapter 16 verses 15 to 16. Ket kinunana kadakwada inkay iti isu amin alubong ket ikasabayo ti ebanghelyo iti isu amin aparswa ket ti mamati ken ti mabaw ti saran maisalakan to ket ti saan amamati madusaan to. Nagamamak ay nagkakapsada dumdungi daytoy ket imbagan ni Apostol Kristo nga kunana inkay ti isu amin alubong tapno na ikas kasabati ti ebanghelyo akas paggamuti iti nagabsat nga dayting ebanghelyo isu daytoy iti pannakatay panaka itanim ken panagunga ni Apostol Kristo. Isu daytoy iti ebanghelyo nga dagdagamatin ni Apostol Kristo iti kundawa. Isu nga daytoy ket saan a maysa a panangipapan. No di ket maysa a kinapudno a sursuro ni Kristo a masapul a maamuan, maawatan ken patyen iti tao. Ayaten na dumdumgay. Agbuybuy iti Facebook Live tin mo tibya. Ken kastamit ten iti dating stasyon DZRL Batak nga dumdumay iti kundaway na amuan ti kinapudno ababayan iti daytoy nga adal. At iglesia ket na ipresenta kas dalan. Agsipo tempakita ni Jesus iti ginapudno iti panagkasapulan ti pudno adalan apagnaan. Tapno makaapan ti tao iti lugar nga engkari ni Kristo nga ayan ti ado nga pagyanan. Iti ayan iti Ama. Ijay langit. Naawan agkapay ijay nga dalan alinuktan ni Jesus. Apagnaan nga iso iti iglesia binangon na. Ket ipapan mo nga addakan amagmag na iti dalan nga agtong iti langit. Laglagi pem. Jay kinuna ni Solomon. Anyat ko na jay iti Proverbs iti chapter 14. Iti verse 12. Kapsat jay. Iti ko na nantoy. Manipod ti libro iti Proverbio chapter 14 verse 12. Adadalan akasla nalinteg iti maysa a tao. Ngayon titungpal na daldalan ni patay. Di ka di. Ayaw tinadumdumhi. Teko namin. Hang kami nga mang pasakit, ben anyaman nga mang sair, itirik na iti tunggal may sagada kayo. Ngem kasi suri iti Biblia, dayto inuwen ken mabalin, iti amin na tao, ket maitipon di iglesia ni Apostol Kristo. No malagipyo ay tinabsa di adal tayo ngimun una, may panggip di daong ninuwi. Apay nga basit dala na isalakan. Handa nga dinengidengig, dedimbaga ninuwi, nga umay iti layos. Anya tinang patay digiti tao. Layos, danom, ay tinagkakap sa dadumdumig. Isu nga, dijay nga sarasareta iti Biblia na nipod, iti da natulag aging gana kadigiti nga gundaway. Iti daong kas nadadal tayon, dahil iti iprespresenta, iti iglesia na po tayong sa Kristo. Iti simrek, digiti animal, dahil pamilya ni Noe, kidijay, nga dalan nga agturong iti jay nga daong anyat na pasama ni salakan da ay tinapsat manipod iti layos ngem digiti nagkitkid digiti saan nga simrek iti daydi nga dalan wenno daydi nga daong anyat na pasama natay da ay tinakakapsat isu nga daydi adda iti ruar iti daong idi may daydi nga layos
ket dijay nga natay amin nga daanges na amin na pinaraswa iti Dios ket intundong tang miti tiyempo na Apo Kristo di may kadwa nga yaay na iti nagagabsat ken Kristo dito nga ipagpakita na nga dijay dalan nga isu nga ni Apo Kristo nga isu nga iglesia na Apo Kristo nga dahiting iglesia ket isi ti pakitipunan kadigiti sa santo nga kinunan ni mamadto nga Isayas isu nga iti tunggal may sa kadatayo ay tinabsa adda dijay bagi ni iti Apo Kristo nga pili nga pakitipunan iti tunggal may sa adu tayo nga bagi ay tinagagapsat akas kuna iti Efeso iti chapter 2 iti verse 16 anat ko na nadjay Kunanad toy, ken may kapyana idangag padpada iti Diyos iti may sa abagi. Gapu iti krus, idinto a pinapatay na, tigurang-gura ken kuana. iti cross. Dito'y iti nagagabsat nga dinuprak ni Apo Kristo di nagbetan iti digiti hentil ken kastamit ken digiti Hudyo gaputa agin ginura di ay tinabsat ngem ti kayat iti Dios di nga dalaan nga di nga dana wenno dalan wenno di nga iglesia masapol nga may tipon ti tunggal may sagada tayo awanen ti hentil awanen ti Hudyo agpapada tayo tinabsat nga mabenepisyaran daytoy nga panakaisalakan ya panakaisalakan nga isu nga biag nga agnanayon isa nga dinuprak na nga mabasa iti chapter 2 iti verses 11 to 15 itatta kahit kung nga mitatta ti Dios inkapyan ida nga agpadpada isu nga iti tunggal may sa kadatoy kakabsat hentil teman wenno Hudyo anyaman iti kasasad tayo anyaman iti rasa tayo sa dinuman na nasyon iti ente kakabsat ket agpapada tayon nga may kanunong ken kastamitin nga may salakan agmay sa tayon nga bagi gapot deti nga bagi kakabsat irepresentar na iti tunggal may sa kadatayo ket adda DJ may sa nga ulo nga isu nga masapol nga mangiturong iti tunggal may sa kadatayo ket isumet iti mangitipon kadatayo iti deti nga bagi basahan nyo man DJ kunan iti Kolosas iti chapter 1 iti verse 18 Ti kunan ditoy ket isu ti ulo ti bagi kaya na asawen ti iglesia isu ti poon ti inauna nga anak kadagiti natay tano kadagiti isu amin isu ti katan-okan. Makita ta dito kapsat jet ken kapsat Daniel nga deti nga ulo ket isti bagi ket deti nga bagi datayo kayat na nga sawen iti iglesia di kadi DJ nga dalan ng pagpagunahan ni mamatong Isayas ket isu detoy iti iglesia ket ti ulo tayo isu ni Apo tayo nga Hesu Kristo gaputa kunan ito tayo ti Efeso ti chapter 2 ti verse 16 nga itipon na amin ket dijay nga awanin ti pader nga nagbet ngan iti hentil ken kadigiti Hudyo isu nga sangsang kamaysan ay tinagkakabsat dati amin iti entero nga lubong kakabsat ken Kristo gaputa kunan ito tayo na Apo Kristo ing kayo iti so amin na lubong ket ikas kasabayo iti ebanghelyo ti Apo ket amin na mamati may salakan ket saan na mamati madusahan to isong ayaten na dumdumgig ayaten nagagabsat ken Kristo dati nga adal adan dakkel iti kapanen tunggal maysa gaputa dayto yung iglesia nga pagitipunon ti tunggal maysa kadatayo nga isu dayto iti bagi ni Kristo nga isu iti ulo tayo ni Apo Kristo gaputa kunan iti Kolosas iti chapter 1 iti verse 24 anat kunan na chay Kunan ti kakabsat, ita agragragsakak kadagiti sa gabaek gabu kada kayo. Ket tultuloyek ti biyangko, babaen ti lasag ko ti agkurang pay kadagiti sinagaba ni Kristo. Gabu iti bagina nga iso iti iglesia. Isu nga iti iglesia ay tinabsat nga isu nga nagsagabaan ken nakatayan ni Apo Kristo. Gaputa ginatang na iti darana ginatang nagabsat dayto yung iglesia may puong kadatayo tapno iti kasta kadatayo amin ket may tipon iti deti nga iglesia wenno bagi ni Apo Kristo nga isu iti panakaulo tayo isu nga iti tunggal may sa kadatayo ay tinabsat ken Kristo kunak tumani akas kunami tay ken dayto ket isuro ti Biblia no guna tayo nga data hindi dana wenno dalan nga mu tayo isa iti pagkaisalakanan tayo masapol ko mga rod nga mwento yung nga nasayat, riporent tayo. No dahito nga dana, dahito nga dalan, ket isu dahito iti dalan nga agturong, kaya na Apo Kristo. No dahito ket bagi ni Apo Kristo,
Wenno daytoy ket ginatang na itinapateg nga dara ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Gaputa, daytoy nga iglesia akas impakpakauna iti Aramid iti chapter 20 iti verse 28. Uliton nyo man, no ana dya ko na iti Aramid chapter 20 iti verse 28. Kitayen nyo ti bagyo ken ti amin nga ipastoran anang kabilan ti Espiritu Santo kada kayo. Akas managaywan. Tapnoy paarab yo ti iglesia ti Dios iso ag ginatang na iti darana. Kitan nyo. Ay tinagkakabsat Daniel kang kabsat jet. Dijeng iglesia ang iso dito nga ginatang na iti nakapatpatig nga dara ni Apo Kristo. Gatgapu iti panakiparukpog di dara ni Kristo ng iso tinakaipunon apuon iti panakatena. Tapno iti kasta dahil iti mangipakita ay tinakapsat nga ti Diyos ay eten na iti tunggal may sagada tayo. Hanto yung nga marukot, hanto yung nga matuko di patig ti tunggal may sagada tayo. Iti sangwanan iti Diyos. Gabuta mismo pa nga anak na at kakabsat kang Kristo. Gapo DJ impusta ni Kristo, DJ biyag na, imay diti lubong akas may nga tao, akas impadtun di mamatong Isayas, tapno iti kasta DJ nga dalan, ket agturong titunggal may sa kadatayo, mabangon, dating iglesia, beten iti dara ni Apo tayo nga Hesu Kristo, beten iti dara na, ket magatang, dating nga iglesia. Iso nga, iti kakaisunang iglesia, ngisalakan na itundumteng iti aldaw. Akas di impadto ni mamatong Isayas anat kunana di Efeso iti chapter 5 iti verse 23. Mabasa iti Efeso chapter 5 verse 23. Dili kunana, tati asawa lalaki iso ti ulo ti babae. Akas met ni Kristo iso ti ulo ti iglesia ket isu met laeng ti manangisalakan iti bagi. Di kadi, di jay ng iglesia ng ipagpakita ng kastamiten mabasa iti nasanto na kasuratan when iti Biblia daytoy nga iglesia kiti suntumit lang iti salakan ni Apo Kristo apay gaputa kunan namit laeng akas tayo na ibasa itatay iso iti ulo daytoy nga iglesia daytoy nga ulo iso ni Apo tayo nga Hesu Kristo usto ni Apo Kristo iso daytoy nga ulo iso nga DJ nga iglesia ipagpakita na daytoy nga iso iti bagina ket daytoy nga iglesia kas nadadal ti itatay daytoy nga iglesia wenno dalan nga iso nga pakitipunan ket digiti iso amin na sa santo ket digiti nga sa santo iso digiti mangbigbig mangako mangakseptar di ebanghelyo na Apo Kristo ken kastameten mabautisaran itinagan ni Apo Kristo ket ditoy nga mitipon ta iti daytoy ni santuan ni sangsangayan nga bagi ni Apo Kristo iso iti iglesia kiti sumet laing iti isalakan na intundumteng iti aldaw. Iso nga, ayat na nagkakapsa ta dumdumgi. Tego namin, ulit-ulitin mi, hang kami, nga pasakit, itirik na, iti panunot, wenon yama. Ngem, iyat adal mi laing, dijay umiso nga sursurong awan suruk awan kura. Manipod, iti nasanto na kasuratan. Iso nga sigun tinaadal tayo. Nalawag ang mabasa, kinisuri ti Biblia. Amay may salaing iti iglesia, may salang dating iglesia nga binangon ni Hesu Kristo. Pangitipunan na, ken pangumungan na, kadigiti mamati, ken kuana, isudang isalakan na. Ngem, masapol nga digitoy nga mamati ay tanagabsat, ket masapol nga ramidin da, anungin da, dijay sursuro, wenno doktrina, ni Apo tayo nga Hesu Kristo ay tanabsat. Alawin, mapamanen iti oras iti tunggal may sagada tayo ay tanagabsat. Ket sa pelo ma, iti sumarsaron mo na nga hindi panagadal kadagiti na santo na saso iti Apo. At da kay tumanen nga makitaktukunay na iti tunggal may sagada kami. Kita itultuloy yo iti nabsatam ti kasad adupay. Digiti maadal yo, may panggip kadagiti na santo na sasao ti Apo, awan surok, awan kurang. Kita itinagan ni Kabsat Darius Tabilio ken ni Kabsat Edgar Corpus, kada kami nga agama ay tinakakabsat nga da kami tinangisandi iti daygon daway. Ti Kabsat yo, Medibaldes Batangan, Deben Batangan, kinikabsat Daniel. at da kami kakabsat iti nangisan di kadakwada iti sumarsaron tumanen nga Domingo at da kay tumanen makitaktok na kada kami. Ibati mi kada kayo kakabsat iti nembag nga oras iti tunggal maysa kada kayo. RPN
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.